Nojah, olen nagu tänase päevaga jõudnud välja otsapidi siia kuhugile enam-vähem saare põhjaossa mingi sõikene Barrancola Aldea. Aga ma ei tea, siin on nagu politsei mingisuguse teesulu tekitanud. Ma ei saagi aru, mis jama siin on. Seda kaabel. Meri on siit linnulennus, mõni seda meetrit on näha. Aga no tuul tormab ikka päris korralikult. Noh, klassikaliselt siis jälle peatus kohvikud. Järgmine lõuateist kohvi sisse. Ma ei tea, tellisin mingit söökega, mina küll aru ei saanud, mis asi see on. Ma olen praegusel hetkel üldse selle baari ainuke külastaja. Aga niimoodi selle koha pidaja nagu näitas selles, ma ei tea, midagi hispaania keeles seletas, aga ma ei saa muhkigi aru, aga noh, savi teelin ära, on teelitud ja eks see ma ikka peab. Ja siis vaatan, peab mingisuguse muu tee leidma siis kuskilt kohas. Et noh, eks sa siin nii on, tükk aega otsisin tankad ka taga. Panin jälle oma mingite kepsude asjadega kuskil mägedes jälle niimoodi kuskile uugametsale minema, et no joha ei tii, kuidas andis tagasi kutsida. Panen võibolla pärast mingit videosi ka, kui kitsad need teed seal olid. Ja autal kütust ka liiga palju ei olnud, aga siis no Google Maps ka sinna vahepeal internetiga nagu noh, probleeme ja telefoni leviga. On olnud kohti, kus on täiesti null. Näiteks eile oli mingis mägikülas nii, et noh, ei olnud neti levi, ei olnud telefoni levi, absoluutselt täielik null. Ja siis need kepp suutis lõpuks ühe tankla leida. Ja siin oli bensiin 95. Oli 1,06 € liitra. Aga no midagi on teha, paak tuli täis osta ja ma ei viitsi siin mägede suratada niimoodi, et ühel hetkel oled siin tüüa kütuse paagi kõe. Et ega väga palju tanked ei ole siin ausalt öeldes, jah? Et tuleb nüüd kohe täitsa nagu eraldi otsida. Ja noh, ma ei tea, mis see on, kell on siin kohaliku ajajärgi tiba 2 läbi. Praegu päike käratab. Ma ei tea, võibolla peaks särgigi äkki maha ajama siin kohviks, et ta natuke päike. Jälle mingisugune kassirääma. Neid ka siin liigub. Ma ei tea, eelmises kohvikus ka üks tahtis süüa. See saab ka vist nagu süüa saada. Nii et siis kuskil jah, saare põhja osas. Tõmban söögi sisse, autal paak täis. Lähen siis mingit teist teed kuskilt. Ma siis jälle seikan vaatan, kuhu need teed mind siis seekord edasi viivad.